Ka zaamani ŋɔ ka ti kana ti paai paɣ shɛba, ka ti paɣiba maa zaa, ka paɣa kuli yaag o noli yɛli o bia ni o ba je o. Paɣiba, saboda nyintahili zuɣu ka o kuli yɛli o bia, A ba je a, n kuli tɔɣi bee ka ti je o? Ka ti je bia maa. Hankali ni tooi deei yɛtɔɣili ŋɔ, saboda nyuli zuɣu ka o yɛli bia maa ni o ba je o, ka bia maa kpuɣi ba maa dimdi, o ku lan puhi ba maa. Nyama biɛɣu yi neegi o n-kpe nti puhi ti mali li hal ti n-sɔŋ ni di beni mi. Ka o kpe nti puhi o ma ka vaagi o ba labi. Naawuni gba di vaagi a labi a yi niŋ lala. Di zuɣu Naawuni deei n-ti suhigu. Naawuni mali n-ti biɛhisi ti ti. Ti banima ban chaŋ Chiyaama, Naawuni chɛli bɛ taali. Ti manim ban chaŋ Chiyaama, Naawuni chɛli bɛ taali. N-duwa Naawuni gum ba titi. A ba ni a ma yi kpi, bɛ ni daa bi paai luɣ shɛli kaman Anabi Muhammad ni yɛli shɛli, ni a ŋun kam ba ni o ma beni ka ti kani naagi ni, waato, ŋun daa nyɛ ŋun tuɣiri.